Piensa en un paciente con disnea leve y sin fiebre. La inspección parece normal, pero al auscultar bien el vértice izquierdo, detectas un soplo bronquial sutil. El diagnóstico cambia, el manejo también, porque la precisión importa. ¿Estás seguro de que estás auscultando bien los campos pulmonares? La auscultación debe seguir una secuencia lógica y bilateral, desde los ápices hasta las bases, comparando siempre un lado con el otro. Los ápices pulmonares se auscultan por encima de la clavícula en la fosa supraclavicular. Luego se baja hacia las regiones anterior, lateral y posterior. Los campos anteriores de la clavícula hasta la sexta costilla. Los laterales en las líneas axilares medias y posterior desde la cuarta a la octava costilla. Y los posteriores desde la parte alta de la escápula hasta las bases pulmonares, idealmente con el paciente inclinado hacia adelante. Siempre hay que escuchar durante la inspiración y la expiración, identificando sonidos como estertores, roncus, sibilancias o soplos. ¿Tienes alguna técnica preferida para la auscultación? Cuéntanos tu método en los comentarios y no olvides seguirnos.